Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 28 August chaka cha 2023. Ndi Lolemba la Mulungu wa 21 Pachaka. Ndipo lero mu mpingo wathu tikukondwerera Augustine Woyera amene anali bishopu wa ku Hippo ku Africa konkuno. Iyeyo anabadwa mchaka cha 354 ndipo anamwalira mchaka cha 430. Analeredwa m'banja lopachauta. Amayi ake Monica anamuonetsa njira ya Ambuye, koma mmene amakula Augustine anagalukira, anapanga makhalidwe onse achikunja ndipo muno wake amabwekera kunena kuti palibe tchimo limene tingaloze limene iye sanapangepo. Koma ndi mapemphero amayi ake pang'ono ndi pang'ono mu nthawi ya Mulungu, Augustine anatembenuka mtima. Lero ndi Woyera, lero ndi chitsanzo cha mmene tingatsatire Mulungu. Kuchokera mmoyo wa Augustine timaphunzira zambiri. Choyambirira ndi chinthu cha mtengo wapafupi kulowerera kutayika. It's very easy to get lost. Ngati sitisamala zabwino zimene tidalandira kwa makolo athu, kwa mpingo wathu, kwa anthu onse amene amatifunira zabwino, nkumatsata zimene mtima wathu ukufuna zolakwika, titha kupita kunjira yachiwonongeko. Komanso akutionetsa kuti kutembenuka mtima ndi nthawi imene Mulungu watikonzera. Inde ifeni titha kuyesera kupanga mbali yathu, koma tizimulola Mulungu kuti akwaniritse chifuniro chake m'moyo mwathu. Mwa zina zimene Augustine amalimbikitsa atatembenuka mtima, anali kunena kuti mochedwa Ambuye ndakudziwani, mochedwa Ambuye ndakukondani. Ndipo amatilangiza tonsefe kuti mitima yathu sidzakhazikika ndi kukhutitsidwa mpaka itakhazikika mwa Ambuye. Our hearts are less to rest until they rest in God. Kuchokera mmoyo mwake tikuphunzira kumayesetsa kutsatira mapazi achoona, koposaposa tiziva chongolera mtima chikamatiyankhula. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa ku Tesalonika, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 5 kudzawerenganso 8b kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amese Chando kuchokera ku mphakati wa St. Paul's ku St. Thomas the Apostle Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ndi Salimo 149. Chauta amakondwera ndi anthu ake, ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 23 ndime ya 13 kulekeza 22. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo Oyera yolembera Atesalonika. 1 Atesalonika 1 ndime ya 1 kulekeza 5 kuzayambiranso ndime ya 8b kulekeza 10. Ndife Paulo, Silivano ndi Timoteyo, tikulembera mpingo wa ku Tesalonika, umene uli wake wa Mulungu Atate ndiponso wa Ambuye Yesu Khristu. Mulungu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Timathokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu nonse ndi kumakutchulani m'mapemphero athu. Timakumbukira kosalekeza pamaso pa Mulungu Atate athu za mmene mumatsimikizira chikhulupiriro chanu mwa ntchito zanu, za mmene chikondi chanu chimakuthandizirani kugwira ntchito kolimba, ndiponso za mmene mumachitira khama poyembekeza Ambuye athu Yesu Khristu. Abale athu, inu amene Mulungu amakukondani, tikudziwa kuti Iye adakusankhani kuti mukhale ake. Paja uthenga wabwino
umene tidadza nawo kwa inu sunali wapakamwa chabe, koma tinkawulalika ndi mphamvu za Mzimu Woyera ndiponso mosakayika konse. Mukudziwa mmene tinkakhalira pakati panu pofuna kuti tikuthandizeni. Motero palibe chifukwa chakuti ife nkunenapo kanthu. Iwo amakamba okha za mmene mudatilandirira ndi za mmene mudasiyira mafano ndi kutembenukira kwa Mulungu weniweni wa moyo kuti mudzimtumikira. Tsopano mukudikira mwana wake kuti abwerenso kuchokera kumwamba. Mwana wakeyo ndi Yesu, amene Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Iyeyo amatipulumutsa ku mkwiyo umene uli kudza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 23 ndime ya 12 kulekeza 22. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumatseka pa khomo pa ufumu wakumwamba kuti anthu asalowemo, paja inu simulowamo, ndipo mumatsekereza amene akufuna kulowamo. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumangongolera azimayi amasiye kuwadyera chuma chawo kwinaku, kuwanyengezera kunena mapemphero ataliatali. Chifukwa cha zimenezi Mulungu adzakulangani koposa. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumayenda maulendo ambirimbiri pa nyanja ndi pa mtunda, kufunafuna ngakhale munthu mmodzi yekha kuti atembenuke ndi kumusandutsa ophunzira wanu. Tsono akapezeka amasanduka oyenera kulangidwa ku Jehena koposa inu kawiri. Muli ndi tsoka inu atsogoleri akhungu. Inu mumati munthu akalumbira kuti pali Mulungu, lumbirolo nlachabe, koma akalumbira kuti pali chuma cha nyumba ya Mulungu, asunge lumbiro lakero. Inu anthu opusa, anthu akhungu. Chachikulu nchiti chuma chija kapena nyumba imene ikusandutsa chumacho kuti chikhale chopatulika. Mumatinso munthu akalumbira kuti pali guwa lansembe, lumbirolo nlachabe, koma akalumbira kuti pali choperekedwa pa guwa, asunge lumbiro lakero. Anthu akhungu inu. Chachikulu nchiti kupereka chopereka chija kapena guwa lansembe lija limene limasandutsa choperekedwacho kuti chikhale chopatulika. Tsono tu munthu akalumbira kuti pali guwa lansembe, walumbiranso pa zonse zimene zili pa guwalo. Akalumbira kuti pali nyumba ya Mulungu, walumbiranso zonse zimene zili m'nyumbamo. Ndipo akalumbira kuti kumwambadi, walumbiranso pa mpando wachifumu wa Mulungu, ndiponso pa iye amene amakhala pa mpandopo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero Lolemba pa 28 August monga ndanenera tikuchita chaka cha Augustine oyera, ndipo tafotokoza mwachidule mbiri yake komanso zimene tingaphunzire m'moyo mwake, kuti tikhala anthu okonda Mulungu, tizimva chongolera cha mtima, komanso tizilolera kuti Mzimu Woyera azigwira ntchito mwa ife. Zonadi Mzimu Woyera satopa, amatikodola, amatikokera kwa iye mwini. Mawu toyamba, mawu amene tiwaone milungu ingapo imene ikubwera, tayamba kusinkhasinkha kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Tesalonika. Tidziwe abale kuti mchaka cha 50 AD Paulo adakhazikitsa mpingo wa kwa Tesalonika. Ndipo atachokako ku mzinda kumeneku kudabwera anthu ena amene amaphunzitsa ziyankhulo zonama, ziyankhulo zabodza, amaphunzitsa ziphunzitso zotsutsana ndi mthenga wabwino amene Paulo adalalikira. Mwachina anthu amene adabwera kumeneku amauza anthu aja kuti Ambuye abwera posachedwa pompano,
ndipo anthu asiye kugwira ntchito, ndipo anthu atekeseke kusamala miyoyo yawo, komanso asakhulupirire zimene akunena Paulo. Nde Paulo mchaka cha 51 AD akulemba kalata kuti awalimbitse mtima komanso awathandize kumvetsa za tsiku la kubwera kwa Ambuye. Tinene tukuti kalata yoyamba ya kwa Tesalonika tikawerenga chipangano chonse chatsopano ndiye kalata yoyambirira kulembedwa, asadalembedwe Mateyo, Mariko, Yohane, Chivumbulutso, zonse zija timaona mchipangano chatsopano. Kalata yoyambirira, mawu oyambirira kulembedwa mchipangano chatsopano ndi kalata imeneyi. So akutiphunzitsa chani Paulo? Choyambirira afuna atithandize kumvetsa kuti chachikulu sizongonena kuti Yesu adzabwera, koma akadzabwera adzatipeze potani. Ndipo Paulo akutsindika kuti mwana sadziwa nthawi yobwera, Mzimu Woyera sadziwa, amadziwa ndi Atate okha. Pachifukwa chimenechi inu ndi ine monga analangizira a Tesalonika nthawi imeneyo tizingokhala okonzeka. Ndipo tikhala bwanji okonzeka? Paulo akunena kuti we should be hard workers, tikhale anthu olimbikira, kulimbikira kuzimu, kulimbikiranso ngakhale kuthupi kumene. Tachuluka alesi, tachuluka atambwe ali m'dzina la Mulungu. Kumati ife timapemphera, timakwera mapiri, ife timachita izi ndi izi. Ayi, tikapemphera tigwire ntchito, Mulungu adalitse ntchito za manja athu. Ndipo Paulo afuna ationetsenso kuti podzauka kwa akufa tidzauka ndi matupi athu aulemerero. Chauta adzasandutsa matupi athuwa kukhala matupi aulemerero, chifukwa anthu amadera nkhawa kuti ndiye Ambuye podzabwera abale athu okondeka amene adatisiya zidzakhala bwanji. Poiwerenga kalata imeneyi, powawerenga mawu a tsiku la lero, powerenga mthenga wa tsiku la lero, Paulo akutsindika kuti tisade nkhawa za tsiku lodzauka kwa akufa. Koma chosangalatsa mkatikati mwa kalata imene tikuyambayi, koyambirira komwe Paulo akunena kuti ndine Paulo, Silvano kapena kuti Silasi, komanso Timoteyo tikukulemberani inu. Izi zikundipatsa chilimbikitso china kuti Paulo akutionetsa kuti pogwira ntchito ya Ambuye, ngakhalenso ntchito ina iliyonse, chofunika ndija pa Chingereza amanena kuti collaborative ministry. Paulo sakulemba yekhayi, akulemba iye koma akulemba mothandizana ndi Silvanus komanso Timoteyo. Tilipo ambiri mmoyo uno timafuna kuti pamene tikutumikira kapena pamene tikugwira ntchito m'dziko china chilichonse tikumbatire tokha. Kan chifukwa cha mtima wokonda ndalama, kudzikundikira ndi zina zotero. Koma believe you me, there is joy in working together. There is joy in collaborative ministry. Kandi mumpingo tilolere aliyense apangeko mbali yake, kandi pa kwaya, kandi pa mphakati, kandi pa parish, katiri mdziko kundale kumene. Osati nokha ndino anduna, nokha mufuna mukagwire ntchito ya MP, sikodi mukutiuza kuti separation of powers, koma zikukanikira poti. Nokha muli mu executive, nokha muli ku parliament legislature, nokha mufuna mukagwire ntchito ya council, nokha mufuna mugwire ntchito ya auditing, sizimayenda choncho. Aliyense apangepo, tiperekezane kuti tibereke zipatso zabwino. Kenaka Paulo akunena kuti ndikukulalikirani, ndikukulemberani that you may be made worthy of the kingdom of God. Uthenga uti uthopita kwa ife atumiki a Mulungu. Kuti pachina chilichonse chimene tikulalikira, pachina chilichonse chimene tikuwathandiza iwo amene Mulungu adatipatsa mphamvu kuti tizatsogolera, tizitsogoza kuwathandiza kuti akhale oyenera kulandira ufumu wa Mulungu. Komatu tikuona masiku ano tikungothandiza anthu kuti ifeyo tikhale oyenerera kudzaza matumba athu, kutchukitsa mayina athu. Paulo akuti pachina chilichonse tikamalalikira mthenga wabwino tithandize anthu kuti akhale oyenera kulandira ufumu wa Mulungu. Tikabwera mu uthenga wabwino, Ambuye Yesu akutipanga reprimand kudzera mwa Afarisi komanso Asaduki. Muli ndi tsoka inu amene mumatsogoza zofuna zanu kusiyana ndi kuthandiza anthu kuti ayanjane ndi Mulungu. Amanena kuti every time pamene tikutsogoza zofuna zathu, pamene tikutsogoza mayina athu, pamene tikungofuna kutchuka kusiyana ndi awo, talephera kale mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa tu Yohane nduja amanena pamene tintumikira Ambuye, iye azikula, ife tizichepa. Muli ndi tsoka inu Afarisi amene mumauza anthu kuti akalumbira m'dzina la ndalama ndi chopereka paguwa ndiye kuti adalitsika, koma akalumbira m'dzina la chauta mukuti lumbiro lawo lilibe ntchito. Muli ndi tsoka. Chimene akutanthauza apa ndi chana Ambuye Yesu. Nthawi zonse pamene titsogoza utumiki oti tipezepo phindu, talephera kale muyeso umene iye Ambuye amafuna. Chifukwa mtima uwu akuti uli chimodzimodzi kuti tafa taola ku uzimu. So tingabwerere bwanji kuti tisakhale anthu otsogoza zongofuna kuti ife zitipindulire? Nde tibwerere kuzophunzitsa za paphiri paja, the beatitudes. Ngodala amtima osauka, ngodala odzetsa mtendere, ngodala ochitira anzawo chifundo, ngodala anthu amene amaganizira amphawi.
as long as tidalira mulungu, as long as tiyang'ana zosowa za anthu ena, as long as tikhala ndi ludzu ndi njala yofuna kudzetsa mtendere, tikudziyitanira madalitso. As long as tiyambe kungoyang'ana kuti ndipeza phindu lotani, tikupeza tsoka pamaso pa Ambuye. Tachuluka masiku ano anthu amene tikungoyang'ana kuti survival yanga ikhala yotani. Tachuluka anthu amene tikungoyang'ana kuti pachina chilichonse chimene ndikuchita ine ndi banja langa tipezapo phindu lotani. Tikumbukire, fame is an enemy to spirituality. Kufuna kutchuka, kufuna kungoti ndioneke, kufuna kungodziwika, kusiyana ndi kuyeretsa mtima ndi chiphompho chotilepheretsa kuyanjana ndi Mulungu. Ambuye lero akutitsindikira, Ambuye lero akutikumbutsa kuti zofunika tsono mmoyo mwathu ndi zinthu zitatu: chikhulupiriro, chiyembekezo, komanso chikondi. Koma amanena kuti pa zonsezo chofunikira koposa ndi chikondi. Kuyankhula malilime kudzatha, kudziwika kudzatha, kuchita zododometsa kudzatha, koma chikondi sichidzatha chifukwa chikondi ndi Mulungu. Tapempha Ambuye lero kudzera mwa uneneri wa Augustine Oyera amene tikumkondwerera ndi kunyadira kuti poyamba Mulungu akayankhula m'mitima mwathu, tikamva mawu ake tisamangosekerera, tisamangoti lero mawu andigwira mtima. Kugwira mtima koposa ndiko kutembenuka mtima. Pajatu ndi Augustine yemweyo amene amatiuza kuti mirakuli yoopsa imene tingapange mmoyo mwathu, zododometsa, zozizwitsa, mirako yayikulu imene tingapange mmoyo mwathu ndiye kutembenuka mtima pakusiya machimo. Tipemphe uneneri wake kuti titatembenuka mtima tikayanjane naye mu ufumu wa Atate athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. You know